Oke guys, kontrol guys, wes, dapat bosku, wes, setrek. Halo, selamat siang bosku. Kali ini video saya tayang perdana. Perkenalkan, nama saya Rio Bagus. Saya dari Kediri. Di video saya kali ini bukan video ya guys, tapi channel saya ingin review, ingin ngevlog spot-spot yang ada di kota tercinta saya, kota Kediri. Ikuti terus video saya dan jangan lupa like, komen, dan subscribe bosku. Oke, ini agendanya mancing di Waduk Siman. Dan ini teman-teman saya. Oke, ikuti terus, jangan di skip bosku. Katanya banyak ikannya. Oke, kita coba. Ini reaksi bosku. Oke. Di tempat mancing biasanya sering banyak orang mancing di sini guys, dan sekaligus tempat destinasi wisata. Waduk Siman bosku. Jangan lupa like, komen, dan subscribe bosku. Oke. Ikannya kecil-kecil bos. Untuk kakak mau guys. Habis guys. Di mana rotonya? Alam.
depan kita pakai kerudung. Oke, gunakan khusus. Kotorannya guys. Ikan yang kecil-kecil bosku. Dapat guys, sorry guys. Ikannya kecil-kecil. Oke,
Dapat bosku. Kita coba lagi. Yang penting sensasi streknya. Kecil. Kecil lagi. Oke guys, gondol guys, wes dapat bosku, wes setrek. Ini untuk hasil akhir bosku, hanya dapat ikan kecil-kecil. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe.